Bir tane daha adam alalım belki. Ha, kaptır bakalım. Gitti. Abi üstten alalım. Evet. Diego Ferma'da. Bakalım gidiyoruz. Evet, Dante Patron'la. Dur bekle. Bekle dur. Biraz ileri git, oradan gel madem. Abi gir. Abi. Gir abi. Gir sen gir. Kaptır. Hazırız hadi. Dikkat edin birbirinize, köpeklere. Hadi. Kalktı. Helal abi. Bravo abi. Bravo abi, dur. Getirttirin bakalım şunu. Aferin Diego. Hani getir, gel. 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 Getir, gel. Gel buraya. Getir. Getir. Gel. Bırak, gel. Al.
Aşağı gidebilir bak. Ona göre. Hah, bas. At, bir şey at. Dikkatli ol. Tamam, görüyor balım. Kaçtı. Gel. Çıktım. Tamam. Helal be! Gel. Aferin ediyorum. Aferin oğlum sen. Aferin sen. Gel Dante. Gel. Aferin sen. Aferin. ...90 artı 5...
Günün 5. kuşu oldu. Bu kadar yeter. Yarından sonra Şampiyonlar Ligi var, o yüzden kapatıyoruz. Herkese rast gelsin.